Kenalan yuk sama ikan es Antartika, hewan yang hidup di air super dingin, yang mana sebagian besar makhluk hidup lain nggak akan bisa bertahan. Skeppy jerasert. Dorariarting. Beda banget sama hampir semua hewan lain, mereka nggak punya hemoglobin sama sekali. Itu loh, zat yang bikin darah jadi merah. Sebagai gantinya, tubuh mereka menyerap oksigen langsung dari air. Adaptasi yang unik ini membantu mereka bertahan hidup di laut Antartika yang membeku. Kreativitas alam itu benar-benar nggak bisa dipercaya.